Assalamualaikum, hai YouTube, balik lagi di channel YouTube aku. Videoku kali ini aku mau unboxing dan review lagi. Aku baru aja beli hair dryer merek Philips dengan tipe HP 8108. Ini promo ya di Lazada, aku belinya dengan harga 179.000. Ini aku beli di official store Philips langsung ya, yang ada di marketplace Lazada. Menurut aku untuk packagingnya ini cuman pakai kayak plastik wrap seperti ini, tapi menurut aku ini lumayan aman walaupun sedikit mengkhawatirkan ya. Alhamdulillah kurirnya atau pengirimannya aman. Nah, ini dia untuk tampilan boxnya dengan warna pink ya untuk hair dryernya. Untuk boxnya warnanya ungu seperti ini, ungu keping-pingan. Di sampingnya ada beberapa icon untuk speknya. Nah, langsung aja ini kita masuk ke speknya ya. Jadi hair dryer ini atau pengering rambut ini mempunyai daya 400 watt. Kemudian di sini bisa dibawa kemana-mana ya. Jadi hair dryernya mini, bisa dilipat-lipat juga. Kemudian ada dua mode pengeringan. Jadi ada yang mode dingin, ada yang mode agak panas. Jadi ada dua pilihan pengeringan atau kecepatannya. Nah, kita masuk ke dalamnya. Jadi di boxnya ini sudah terdapat hair dryer. Kemudian di sini ada kartu garansi. Untuk garansinya garansi mesin 1 tahun. Nah, kemudian di sini ada buku petunjuk atau manual book. Ini nggak usah aku buka ya, nanti teman-teman bisa baca sendiri. Nah, dibungkus plastik lagi hair dryernya, dan seperti ini dia untuk kemasan atau bentuk hair dryernya. Ini lumayan enteng, jadi bisa dibawa kemana-mana buat travel. Oke, bisa dilipat seperti ini, nggak makan tempat ya. Nah, ini tombol dayanya atau powernya, yang ada gambar salju itu mode dingin. Kemudian ada gambar 2, tulisan 2, itu mode yang lebih kencang lagi. Di sampingnya ada merek brandnya Philips dan samping sisinya kosong. Nah, di sini ada corongnya, jadi supaya arah anginnya lebih langsung terfokus ke satu titik gitu ya. Overall oke, dan langsung aku mau coba ya. Jadi sebenarnya aku beli hair dryer ini nggak hanya untuk mengeringkan rambutku, tapi karena aku punya beberapa anabul, kadang suka aku mandiin sendiri, jadi aku butuh hair dryer yang anginnya kuat tapi tidak terlalu panas agar anabul-anabulnya enggak kesakitan. Nah, itu tadi review hair dryer dari aku, semoga bermanfaat. Link pembelian aku tulis di deskripsi ya. Mohon maaf apabila ada salah kata. Sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.